I ngā rā apa o te tau nei, kua rongo tātou i ngā whakatau whakaaro o ngā kaitorangapū Māori o tēnā rōpū, o tēnā rōpū. E tika ana pea kia riro mā te Minita Whakawhanake Māori ēnei mahi rā apa nei e whakakapi ake mō tēnei tau. Nō reira, ko taku pātai tuatahi ki Te Ururoa Flavell i Rotorua i kō tata ake nei, i hāngai pū atu ki ngā panonitanga ki te Ture Whenua Māori, me te 1,000 tāngata e whakahē ana i aua panonitanga i runga Pukamata. Tuatahi kei te mārama ake he kaupapa nui te whenua kia ngain tāua ki te ao Māori. Tuarua e kore, kore, kore rawa au e tuku i te ture kia taea ai e tētahi te tuku i te whenua kia hokona ki tētahi atu, kia whakangāwari ngā tikanga tuku o te whenua. Ka toru, e mārama ana e āwangawanga ētahi, engari ko te mahi a ētahi, o roto i te Whare Pāremata he whakararuraru te kaupapa. Kua roa tēnei kaupapa e mahia ana, arā anō tētahi rōpū, taku rōpū, te hunga mātanga nei e matatau ana ki te āhuatanga o te ture, kia, kia taea ai te eke ki te taumata e wawatatia ana, arā, kia taea ai e te ao Māori te whakamahi i te whenua, engari kia kaua e tuku i te whenua kia taea ai te hoko noa ki tētahi atu. Nā, kei, kei te wāhi e tika ana i tēnei wā, arā anō te, te, Ko te mate kē, he mahi whakapōrēre, he whakararuraru, i te mea he nui nā mahi kōti nei i a mātou i te rongo tēnei tau. Ko ētahi kāore i te tino, kāore noki a kite i te pire i tōna tuatahi, ā, he kōrero noa ake i kapua noa mai i nā kapu o te rangi. Engari pēhea te panatanga o te whānau i tō rātou whenua i Te Tai Rāwhiti, ko te Tumu Paeroa kei te pana i a rātou. He aha ō whakatau ki taua kaupapa? Well, i tōna mutunga, mēnā he kōrero kei tēnei taha, he kōrero anō kei tērā taha, ko te wāhi tika hei whakatau i tērā momo āhuatanga ko te kōti. Kei mua i te aroro te kōti tērā take i tēnei wā, he pai kē me waiho ake mā te kōti tērā e whakatau. Kelvin Davis o Reipa, kua toko ake ia ki te whakahē i te, i tō mahi i te taha o te Tumu Paeroa i roto i tēnei take, hei tāna, kei te raupatu whenua koutou. He aha tō whakautu ki tērā? O konei au e kī nei, he pai kē me kimi haere i ngā kōrero, ko Kelvin tētahi e whakaputa kōrero ana, engari kāore i te tino, kāore anō ia kia kite i te pire ture whenua Māori, tērā pea kāore anō ia kia kite i te hōhonutanga o ngā take e kōrerohia ake nei, i te tai, tēnei take e kōrerohia ake nei. He kōrero kai tēnei taha, he kōrero kai tērā taha, waiho ake mā te kōti, mā te kōti tonu tērā e whakatau, kaua e whiu kōrero noa ake. Ka pai, ka waiho ngā take whenua ki te taha mō tēnei wā kia kapo ake i te rawakoretanga me te tuakokotanga tamariki hei kōrerotanga mā tāua. Kei roto koe i te kāwanatanga, e aha ana koutou hei whakatikatika i taua raru nui? Kāti, he mea nui tērā kei, ki a māua ko taku hoa kia mārama, kia āta titiro, kia whakangāwari mai ai te āhuatanga o te noho a ngā tamariki ki tēnei ao. Ehara i te mea kei au te rongoa, kei a tātou te rongoa. Me titiro ki a tātou anō, ā-whānau, ā-iwi Māori, ā-kāwanatanga, he wāhi ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā. Ehara i te mea kei a, kei au te rongoā, ā, kei te pūkoro, kāo, karekau. Engari, i tīmata mātou i tēnei tau tonu nei ki te whakamāmā i te āhuatanga o ngā taumahatanga ki ngā whānau, arā, ko te, ā, ko te, ko te pikinga o te pēnihana. Ā, ehara i te mea mā tērā, ā, ngā, ka ea katoa ngā tūmanako o te ao Māori, otirā te hunga e rongo nei te ngau o te pōhara, otirā e, e whakamāmā i ngā taumahatanga ki ngā tamariki kāo, e, engari ko, koina tētahi o ngā mahi ki au, ā, ka mutu he wāhi anō rā, ā, ki tēnā, ki tēnā o tātou. Nā, kātahi anō ka puta i a mātou te pūrongo e pā ana ki ngā mokopuna a Maihi Nīkora, hei tāna, nā te āwhina a kōrua ko Marama Fox i whakahokia ai ana mokopuna ki tana tamāhine, arā, ki tō rātou māmā. Ō whakaaro? Oh, e pai. He mea pai tērā ki au, kua whakahokia ngā tamariki ki te whānau, kua noho koroua ahau i tēnei wā, E, ko te taonga o taku ao, ā, ko taku mokopuna, kua mārama tonu atu ko te, ko te aroha nui o te, o te koroua, o te pāpā ki te mokopuna, ā, ki ngā tamariki. Ā, ki te whakahoki atu ki roto i ngā ringaringa o te māmā, o te pāpā rānei, he aha he kōrero i tua atu o tērā. Nō reira, kei te harikoa mō te whānau, ā, he harikoa ana ā, ā māua ko taku tuahine a Mārama i whai wāhi māua ā, ki te āwhina, koinā te mahi a te mema pāremata, otirā, ā, e tika ana kia pērā a te Pāti Māori. Ka pai, ka pai. Nā, e hoa, i tūpono atu au ki tō whānau ātaahua i roto o Tāmaki Makaurau i tērā wiki. Tēnā, e aha ana koutou ko tō whānau mō te Kirihimete e tū mai nei? Well, kua, kua hoki mai tētahi i tāwāhi, ā, kua hoki mai wētahi i Pōneke, i hea rānei, ko te, ko te tino mea nui ki a, ki a au, ā, ko te noho ā-whānau ki te wā kāinga mō te Kirihimete. Tērā pea mō te tau hou, nā runga i te mea kua nui nā mahi i te rōngo tēnei tau, me whakatā, me whakapaipai ake te kāinga, me tope rākau, me tapa i otaota, ērā momo mahi, waiho ake te pene ki te tēpu, me hoki kia raupā ngā ringa, kia whakatipu i te kai. Ērā āhuatanga katoa kia me hararei, engari me pēnei rawa te koro ki a koe e te Manahou, koutou o Te Karere, ka nui te mihi ki a koutou mō te Kirihimete, me te tau hou, ā, ka mutu ki ngā mea e whaka, e titiro mai nei ki te, te karere, ngā mihi manahou ki a koutou katoa mō te Kirihimete me te tau hou, ā, mā te wāhi ngaro koutou e manaaki e tiaki. Tēnā koe e te rangatira me te mihi tonu ake ki a koe mō tō tautoko mai i a mātou o tēnei hōtaka i roto i te roanga o tēnei tau. Ngā manaakitanga ki a koe, ki tō whānau, Meri Kirihimete, tēnā rā koe. Kia ora koe. Hei konā.